Tervist, mina olen Illar Kohviinavalt ja täna räägiksin jällegi raadiost Elmar. Täna on 21. aprill aastal 2018 ning täna kella 2-3 oli soovitajaks saada Elmaris ja saatejuhti Kristiina Kraus. Leppisime DJ Kansoga kokku, et saadame kumbki siis oma tervitused ja siis vaatame, et kuidas need eetlisse loetakse. Nii mina saatsin e-kaarti ilusa sinise kevadise lillega ja siis no see muidugi avati, aga see tervitust, et tervitan DJ Eiki Ainsalut perega Rein Laanorgu ansamblis president ja Marat Eero Terakandis seda tervitusloomingut eetrisse loetud. Aga DJ Eiki tervitus siis loeti eetrisse, et tervitan oma kallid sõprud Arvot, Merikest, Merka Murgat, Neiukasi, Ergot, Janni, Hillar Kohvi, seda loomingut ei loetud Hillar Kohvi, siis töökaaslasi, sugulasi ja perekonda, eritervitus ja soojad kallid pisitütre Elsale, kes täna saab 6-aastaseks soovilauluks, paluks Villis Voissi, teemeid koju viib. Nii et ikkikiri loeti eetrisse, muidugi, et noh, nagu ma ütlesin eelnevalt, et Hillar Kohvi nime on eetrisse loetud. Nii, ja siis ma võtsin kätte ja siis helistasin Elmari raadio peatoimelt Mari-Liis Männiku numbrile jällegi, aga ju siis on see number juba niimoodi ära blokkeeritud või juba meelt jäetud, et selle numbrile enam vastama keegi ei tule sõnaga, et Mari-Liis Männik siis enam ei tahnud telefoni vastu võtta ja sama lugu oli ka siis Tiit Seikiga, kes kunagi helistas Mari-Liis Männikule, et natuke rääkis Mari-Liis Männik aastaks jura vastu, et jah, et saadku tema Mari-Liis, et elmar.ee saadku sellise e-mailile oma küsimused kirjalikult ja sõnaga, aga see oli suus hoiaks jutt, et lihtsalt, et siis edaspidi, kui Eiki helistas Mari-Liis Männikule, siis ei võetud üldse enam telefoni vastu, nii et see Mari-Liis Männik on siukene madu, et ma loodan, et ta kiirestalt Elmarist kaob ja sõnaga, et ja noh, Elmar kaotab pidevalt kuulajad, nii et ma tahan, et see Elmar kaotab järjest kuulajad, et praeguski see video, mis ma teen, et kes ikka mõistusega inimene on, et seda paru, kuidas Elmar tegelikult käitub, et ärge seda Elmarit kuulake, et see on minu soov, et kuulake Vikerraadiot, et sellised normaalsed raadiot, kus igasugust sigadus ei tehta, et Elmar see mingu põhja ja nii, et kõrbegu koos selle Mari-Liis Männiku ja teistega, nii et mina Elmar Kohviinavalt.